Nos a cuminsa bishita diferente cas di cuido pa asina conhuntamente cu e team di Divi pa entrega muebles cu ta wordo reusa. Despues cu e Ministerio di Asunto di Adulto Mayor, nos a haci un peticion na industria hotelero, na AHATA, pa asina si tin nan miembro cu tin material cu por wordo reusa di cas di cuido pa nan por haci esaki available. Y Divi ta prome cu haci esaki available di vanuit e Ministerio di Asunto di Adulto Mayor y tambe den nomber di gobierno di Aruba. Nos kier gradici pa e tremendo gesto aki nan, pa asina nan trece alegria na cas di cuido, pero tambe saca tur e adulto mayor cu ta den cas di cuido aki pa haci e material aki available cu nan por usa esaki nan y di un forma di reusa esaki nan ta un bida nobo pa un instancia nan cu si tin un bon uso pa esaki nan. Dus un biaha mas, mi kier gradici e gerencia di Divi pa haci esaki posibel y nos ta spera cu den colaboracion entre gobierno di Aruba y tambe cu e sector priva, nos por logra haya mas compania nan tambe ta haci e gesto nan aki nan, pa asina nos sigui engrandece e calidad di bida di nos adulto nan mayor y sigui haci posibel cu e cas di cuido tin material apropia cu nan por traha cu. We got approached to AHATA, the board, and TISA, and I'm part of the board. And they said, they'd like to have support for the elderly homes on the island and for furniture. I said, "Wow, that's a good opportunity for us also, because we have some nice furniture, and hopefully we can support the local elderly homes and upgrade a little bit and make them happy." I think that's important. We donated a different type of furniture. So we have some patio chairs, we have some tables, some living room chairs. We have also glassware, silverware. So a little bit of everything to make their stay in the elderly home more comfortable. And you see the happy faces right now. Everybody loved the furniture and they really appreciate it. So for us, it's a pleasure to be part of this initiative. And anytime that is something like that, Divi is open to be part of it.